الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Вай доьшуш хьадогӀуш дара Адабул Муфрад аьлла долу жайна, Бухарис яздина долу гӀиллакхах лаьцна жайна дара иза. باب حسن الخلق. Тахана вай дуьйцур ду хаза гӀиллакхах лаьцна. حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة. ТӀаккха иштта санад хьайогӀуш боху, Абу Дардаера деана пайхамарера: ما من شيء في الميزان أثقل من حسن الخلق. Мизан терзан тӀехь деза хӀумма а хир ма дац хаза гӀиллакхал а. Хаза гӀиллакх, цу мизан терзан тӀехь уггар дезниг хир долуш ду иза. Хьадисо гойту вайна хаза гӀиллакх, иза сецца хилар а, тӀаккха иза стагехь хила дезаш хилар а, тӀаккха иза уггар еза Ӏамал хилар а къематдийнахь. ТӀаккха и хаза гӀиллакх Дала Ӏамал куьцехь узар ю иза, и Ӏамал тӀе а йиллина, узар ю и терзан тӀехь. Иштта къематдийнахь дика а, вон а узуш терза хилар билгалдели вайна. Иштта Ӏабдуллах бин Ӏамро баха: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا متفحشا. Пайхамар вацара хьуна فاحشا, боьха мотт болуш, ولا متفحشا, и боьха хӀума дийца Ӏалашонца дуьйцуш, то есть цхьа дешнаш харжа а хоржуш, уггар вониг ала а гӀерташ, иштта вацара хьуна иза. وكان يقول, цо олура: خياركم أحاسنكم أخلاقا, шух диканаш хаза гӀиллакх дерш бу шуна аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен мотт ларбеш хилла вон хӀума дийцарх. Хууш, ца хууш, Ӏалашо йолуш, йоцуш, шегара боьха дош долуьйтуш ца хилла цо багара. Дала Къуръан чохь ма-аллара: ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Хьо валахьара шога, тӀаккха кӀоршаме дог долуш, хьуна гондахьара дӀагӀур бара уьш. Файзул Къадир чохь баха: فمن كان حسن الخلق فيه أكثر كان خيره أكثر. Хаза гӀиллакх шен дукха дерг, и цунна дика а дукха хир ду хьуна баха. Цундела стаг вайна гича, цхьа вон хӀума дуьйцуш, боьха мотт лебеш, пхьар мотт буьйцуш хилчий, цуьнга эр ду вай: пайхамар ца хилла хьуна пхьар мотт буьйцуш, вон дешнаш дуьйцуш, вон дешнаш хоржуш хилла вац хьуна иза. Хьуна масала пайхамарехь ду хьуна: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Шун дара шуна пайхамарехь хаза масала. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза гӀиллакхах ду иза мотт цӀена хилар, мотт цӀена бийцар, хаза дешнаш харжар, дика дош алар, дика дош алар сагӀа ду. Цхьаболу нах хуьлу багара боьха дош ме, пхьар мотт ме ца буьйцуш, хӀора шолгӀа дош цуьнан боьха хӀума хуьлу. Цхьаволу стаг хуьлу гуттара маьттаза гӀоре, и боьха хӀума, ирча хӀума харжа а хоржуш дийца гӀерташ. Иза ирча гӀиллакх ду иза. Хаза гӀиллакх мотт цӀена лелабар ду, ша олуш долу дош диканиг алар ду, хазниг алар ду. Ӏамр бин ШуӀайбо баха, шен дегара, цо шен дегара дийцина, пайхамаре олуш хезира шена аьлла. Пайхамара элира: أخبركم بأحبكم إلي أقربكم مني مجلسا يوم القيامة. Ас дийцай шуна, суна уггар дукха везаш верг мила ву? Къематдийнахь мажлисехь суна уггар герга хир верг мила ву, дийций ас шуна аьлчи, فسكت القوم, нах хӀумма а ца олуш Ӏад Ӏийра. فأعادها مرتين أو ثلاثا, пайхамар шозза а, кхузза а хаьттира цаьрга иза. Пайхамар шозза а, кхузза а хаьттира, цара жоп ца делча. А цара жоп ца делира, пайхамар хӀинца хьахор ду моьттуш Ӏийна уьш. Пайхамарца гӀиллакх латтош. Пайхамар динарг хаттар дуй хиъчи, цара элира: نعم يا رسول الله, дийцахьа, хьайн Делан элча. Пайхамар элира: أحسنكم خلقا. Шух уггар суна герга хир верг а, суна уггар дукха везаш верг а, шух хаза гӀиллакх дерг ву шуна аьлла. Иштта Абу ХӀурайрата дуьйцу, пайхамар элира: إنما بعثت لأتمم صالح الأخلاق. Дала со ваийтина ву хаза гӀиллакхаш кхочушдеш. Хаза гӀиллакхаш кхочушдеш ваийтина ву иза. ДӀадохуш ваийтина вац. Хаза гӀиллакх кхин а тадеш, кхин а кхочушдеш ваийтина ву иза. Дала ваийтина ву-кх иза. И пайхамар Дала ваийтина Ӏалашонах, цу Ӏалашонашах цхьаъ, цу бахьанашах цхьаъ ду-кх хаза гӀиллакхаш кхочушдар а. Къурайш тайпанехь, Ӏарбошкахь цхьацца хаза гӀиллакхаш хилла церан, комаьршалла, майралла, къонахалла бохуш долу хӀуманаш хилла цаьргахь. Амма пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша веача, цаьргахь кхин а дӀанисво дезаш дерг, тӀетоха дезаш дерг, меттало дезаш дерг метталийна цо. Цундела хаза гӀиллакхаш кхочушдеш ваийтина ву иза Дала. Цундела гӀиллакх мичара Ӏамо деза вай аьлчи, пайхамарера Ӏамо деза-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар ма-аллара, пайхамаран гӀиллакхах лаьцна хаьттичи, «كان خلقه القرآن», цуьнан гӀиллакх Къуръан дара-кх элира Ӏайшата. Цу Къуръан чохь Дала мел бохуш дерг деш вара иза. Дала иза Къуръан чохь ма-вийццара дара цуьнан гӀиллакх. «إنك على خلق عظيم», ма хаза доккхачу гӀиллакха тӀехь ву хьо аьлла. Цундела бусулба стага гӀиллакх мичара Ӏамо деза аьлчи, пайхамарера Ӏамо деза-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча гӀиллакхаш кхочушдеш ваийтина ву иза Дала. Хьалдузуш ваийтина ву иза. ТӀаккха дуьззина долу гӀиллакх пайхамарера хьаоьцур ду вай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта Ӏайшата элира, أنها قالت: «ما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أمرين إلا اختار أيسرهما». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена харжам белча шина хӀуманна юккъахьа, царах уггар аттаниг хоржара цо. «ما لم يكن إثما», я ша хоржуш долу атта хӀума къа ца хилчхьана. «فإذا كان إثما», дика хӀумий, дайа долуш, атта а долуш дерг къа хилчи, Ӏаддуьтара цо иза. Къа хилчи ма, «كان أبعد الناس منه», уггар генавег пайхамар вара хьуна боху цу къинах. «وما انتقم رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفسه». Пайхамара цкъа а шен сина тӀехӀоьттина, шен дегӀана тӀехӀоьттина чӀир эцна вац иза. Шена цхьаъ динера аьлла. «إلا أن تنتهك حرمة الله تعالى». Делан хьурмат наха дайъача ма. «فينتقم لله عز وجل بها». ТӀаккха чӀир оьцура цо. ХӀокху хьадисо гойту вайна бусулба дин тӀедоьгӀна хилар атталлин тӀе. Хало еш, гатто еш дац бусулба дин. Иштта хӀокху хьадисо гойту вайна къинтӀера валар, кӀеда-мерза хилар, нахера хуьлуш йолу хӀума зе а и стаг дӀадахьа дезаш хилар собаре чекхволуш. Шена хуьлуш дерг. Амма Делан динан хьокъехь дерг цигахь гӀарчӀ хила везаш ву стаг. Цундела Ӏелим нах, Ӏилма Ӏамош берш, цаьргахь хила дезаш гӀиллакхаш ду уьш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайшата кхечу хьадисехь ма-аллара: «ما ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا قط بيده». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен куьйгаца цкъа а хӀума тоьхна яц цо. «ولا امرأة ولا خادما». Я зудчунна, я гӀуллакх деш волу, масалан, слуга хьадалчунна. «إلا أن يجاهد في سبيل الله», Делан некъахь джихӀад деш бен. Цигахь тухура цо Делан мостагӀашна. «وما نيل منه شيء قط فينتقم من صاحبه». Иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга цхьа а хӀума стага шена цхьа хӀума дичи, цуьнга чӀир ца оьцура цо. Шена хьокъехь, шена цхьа халахетар дича, шена цхьа хӀума аьлча, Пайхамар чӀир ца оьцура цунах. «إلا أن ينتهك شيء من محارم الله», Делан дозанаш дойуш стаг мел воцу. Амма Делан дозанаш дойучу меттехь, Делан дозанаш хедочу меттехь, «فينتقم لله عز وجل», тӀаккха Делан дуьхьа чӀир оьцура цо. Делан дин тӀехь чӀир оьцура цо, цигахь забарш ца йойтура цо. Тахана кхечу агӀор ду. Тахана вайна хӀума аьлча ца мега вай, Делан дин хӀун аьлчи, бен-башха а ца хета. Цунна оьгӀазвоьдуш верг ца хуьлу, цунна сагатдеш верг ца хуьлу, шена хӀума аллалц. Шена хӀума аьлчи, тӀаккха ша верг оьгӀазвоьду, дош аьлчи оьгӀазвоьду. Баккъала а хӀуманна сагатдеш волу стаг, Делан динна сагатдеш волу стаг, шена хӀума аларх кхин башха сагатдеш ца хуьлу иза, наха шена хӀара эр дарий. ТӀаккха нахера хуьлуш йолчу халонна тӀехь собаре чекхволуш дӀавоьду иза. Амма Делан динан хьокъехь наха Делан дозанаш хедочехь эццехь оьгӀазвоьду иза АллахӀан дуьхьа. ТӀаккха хӀокху хьадисо гойтуш дерг хӀун ду вайн, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза гӀиллакх ду иза. Цо шена цхьа хӀума аьллера аьлла, нехан коча уьхуш ца хилла иза. Царна, цаьрца шога ца хилла иза. Масалан, аӀраби. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь воьдуш волуш шена тӀеюхна коч йолуш, иштта хьаозийна цо пайхамар лаг тӀехь цо асар юьтуш. Озийна, хьа а озийна цо, и пайхамар воьдучу хенахь, хӀара суна ло аьлла цо. Тахана хьо воьдуш лаьттачохь цхьаммо хьан куртка юхна, хьо тӀе воьдуш волчу, масалан, озийна хьо хьа а озош, хьа а верзош, хӀара суна ло аьлчи, хӀун эр дара вай? Тоьхна вахьавелла вара-кх дукхах болчара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, велавелира. Иштта собаре хилла иза. Иштта дӀахьуш хилла цо муьлхха а хуьлуш йолу хало шен хьокъехь хуьлуш ерг. Делан динан хьокъехь и ца хилчахьана. Иштта пайхамар аьлла, иштта Ӏабдуллах бин МасӀуда аьлла: «إن الله تعالى قسم بينكم أخلاقكم، كما قسم بينكم أرزاقكم». АллахӀ Дала шуна юккъахь гӀиллакхаш декъна шуна, ризкъаш шуна юккъахь декъна ма-хиллара. Дала нахана юкъахь ризкъаш декъна, и тайпа гӀиллакхаш ду шуна декъна шуна юкъахь. Цхьаверг вехаш ву, цхьаверг къе ву, цхьаволчу юкъарчу хьолехь ву, иштта гӀиллакх ду. Цхьаверг гуттара а гӀиллакхе ву, цхьаверг гӀехь гӀиллакхе ву, цхьаверг жима гӀиллакхе ву, цхьаверг и доцуш ву. И гӀиллакхаш Дала декъна ду-кх вайна. Ахь Деле ризкъ доьхуш ма-хиллара, цу Деле хьайна гӀиллакх деха, хаза гӀиллакх. «وإن الله تعالى يعطي المال من أحب ومن لا يحب». Дала даьхни ло хьуна, шена дукха везачунна а, ца везачунна а. Дала даьхни делла Сулайман пайхамарна, Ӏалайхиссалам, массо а хӀума шен карахь долуш хилла иза. Ӏусман, радияллаху Ӏанху, даьхни долуш хилла иза. Шена дукха везачунна а ло Дала даьхни. Шена ца везачунна а ло. ФирӀавнан делла цо, Къарунан делла цо. Тахана болу Делан мостагӀаш, масалан, ду церан ризкъ. Иштта шортта даьхни ду церан, бусулба нах бу шортта даьхни долуш. И даьхни Дала шена везачунна а, ца везачунна а луш ду. «ولا يعطي الإيمان إلا من يحب». Амма хӀара хӀума, ийман, Дала луш дац хьуна боху шена дукха везачунний бен. Ийман Дала луш дац хьуна шена дукха везачунний бен. Цундела адамийн ризкъ дукха дара аьлла, ма мотталахь и Далла дукха везаш ву. Делан уггар чӀогӀа мостагӀа хир волу ФирӀавн дуккха даьхни долуш хилла хьуна. Амма Дала цунна везаш делла дац иза, мел хӀокху и галвоккхуш, Ӏазап цунна алсам хилийтархьама. Амма ийман Дала лур дац шена дукха везачунний бен. «فمن ظن بالمال أن ينفقه». Ша бӀаьрмециг хилларг нафакъат даларх, сагӀа даларх. Сутара хилла, масалан, шен сагӀа ца дала делира цуьнга. «وخاف العدو أن يجاهده». МостагӀах кхийра-кх и цунна дуьхьал джихӀад дарх. «وهاب الليل أن يكابده». Буьйсанах кхийра-кх иза, цу буьйсанна хир йолчу халонах. Масалан, хьалагӀаьттина тахӀажжуд ламаз дан цунах хир йолчу халонах, тӀаккха хьалагӀоттуш ламаз оьцуш, цунах кхийра-кх и, ца дира-кх цо. ХӀинца и сагӀа а ца луш верг шен бӀаьрмециг волуш, мостагӀчунна дуьхьал джихӀад ца деш верг. То есть кхузахь дуьйцуш дерг фард кифая ду. Иштта, масалан, буьйсанна хьалагӀаьттина ламаз, Ӏамал, Ӏибадат я дог ца догӀуш верг, цунах хуьлуш йолу хало бахьана долуш, цо хӀун дан деза тӀаккха? «فليكثر من قول لا إله إلا الله وسبحان الله والحمد لله والله أكبر». ХӀара дешнаш дукха бохийла цо. لا إله إلا الله، سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. И дешнаш дукха бохийла цо боху. ХӀара Ӏабдуллах бин МасӀуда аьлла дешнаш ду, хӀорш пайхамар аьлча санна лоруш ду, في حكم المرفوع. ХӀунда аьлча шена хетарца сахьабичо хӀума ала йиш йоцун дела. ТӀаккха кху хьадисехь билгалдели вайна, Дала ризкъаш доькъуш ма-хиллара, иштта гӀиллакхаш нахана юкъахь дӀасадоькъуш хилар. Цундела стага доӀа дан деза, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, деш хилла долу. Пайхамар олуш хилла: «اللهم كما حسنت خلقي فحسن خلقي», аьлла. Я АллахӀ, ахь сан кхоллар дика ма-дарра, сан гӀиллакх дика дехьа, сан гӀиллакх хаза дехьа, аьлла. Иштта пайхамар доӀанах хилла: واهدني لأحسن الأخلاق». Я АллахӀ, дикачу гӀиллакхана тӀе нисве ахь со. «لا يهدي لأحسنها إلا أنت». Дика гӀиллакхана тӀе нисвеш вац-кх ахь бен. Дика гӀиллакхана нисвеш вац-кх ахь бен. «واصرف عني سيئها». Цу гӀиллакхан вон гӀиллакх сох дӀахьовзаде ахь. «لا يصرف عني سيئها إلا أنت». Вон гӀиллакх сох дӀахьовзор верг хьо бен вац. Иштта пайхамар дуьхьанах хилла: «اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء», аьлла. Я АллахӀ, со ларло хьоьца вон гӀиллакхашах, вон Ӏамалшах, вон безамашах, вон дегӀан безамашах, аьлла. Цундела гӀиллакх иза совгӀаташ ду, ТӀавус бин Кайсано ма-аллара: «إن هذه الأخلاق وهائب». Баккъал хӀара гӀиллакхаш уьш Делера совгӀаташ ду шуна. «فإذا أحب الله عبده وهبه منها». Далла шен лай везча, цу гӀиллакхах Дала цу стагана ло. Цундела и доӀа дан деза адамо Деле шен гӀиллакх хаздар доьхуш. ТӀаккха гӀиллакх бохуш дерг иза чӀогӀа чулацаме хӀума ду иза. Комаьршалла, нийсо, майралла, Делах кхерар, ша долу хӀума цу юкъа догӀу иза. ГӀиллакх бохург цхьа де дика дойли, Ӏуьйре дика йойли бохург дац иза. Дукха хӀума ду цу гӀиллакхо чулоцуш де дика. КӀеда-мерза хилар, нийсо еш хилар. ТӀаккха иштта хӀокху хьадисо вай тӀенисдина, стаг нагахь санна бӀаьрмециг валахь, я мостагӀчух кхоьруш валахь, я буьйсанна ца гӀатталуш валахьа, цунна кхин а я Ӏамал ю. Цхьа Ӏамал вайга ца ялелчи, кхин Ӏамал ю вай ян йиш йолуш. Иза вай дин хазаллах ду иза. لا إله إلا الله، سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر бохийла цо. Цундела хаза гӀиллакх иза оццул деза хӀума ду иза. Тахана чӀогӀа нахехь оьшуш хӀума ду иза, хаза гӀиллакх бохуш дерг. Пайхамарна уггар герга хир волуш ву хаза гӀиллакх долуш волу стаг. Уггар доккха ийман долуш ву хаза гӀиллакх долуш волу стаг. Далла уггар дукха дезачу хӀуманах ду хаза гӀиллакх. Мизан-терза тӀехь уггар еза Ӏамалшах хир ду хаза гӀиллакх. И кхачам бу вайна, и хаза гӀиллакх хилийтарна тӀехь къахьегар. Цхьадолу гӀиллакхаш адам Дала кхуллучу хенахь цунна цхьаьна хуьлу и. Диканаш, вонаш, масалан. Вонаш бохург хӀун ду? Гуттар а вон гӀиллакх бохург дац иза, масалан, амал бохург ду иза. Цхьаволчу стаг, масалан, майра хуьлу, жималлехь дуьйниг, цхьаверг кхоьруш хуьлу, цхьаверг комаьрша хуьлу, цхьаверг бӀаьрмециг хуьлу. Амма Дала вай хьакхоьллина долу и гӀиллакх царний, вай цхьаверг оьгӀазе хуьлу, цхьаверг, тӀаккха, синтеме хуьлу, собаре хуьлу. ТӀаккха хьадисехь да ма-дарра, цхьаверг Дала кхоьллина сиха оьгӀазвоьдуш, сиха оьгӀазло дӀа а йолуш, цхьаверг Дала кхоьллина, тӀаккха сиха, и, аьлчи меллаша оьгӀазвоьдуш, сиха къинтӀера волуш. Цхьаверг сиха оьгӀазвоьду, сиха и оьгӀазло, меллаша и оьгӀазло дӀа а йолу цунна. То есть цо хӀун гойту вайна? Адам кхуьушехь цхьадолу гӀиллакхаш царна хьалакхуьу иза. Жималлехь дуьйниг, цуьнца шеца долуш. Масалан, бӀаьрмециг волу стаг, кхоьруш волу стаг, иза нисдан йиш йолуш ду иза хенаца. Хьо цу хӀуманца кхиъна валахь а, иза нисдан йиш йолуш хӀума ду иза. Кхерам дӀаболу майра нахана юкъахь леларца, майраллина тӀевуьгуш волу бахьанаш леладарца. БӀаьрмецигал дӀайолу комаьрша нахана уллехь леларца. Цу сагӀа даларна ял, цунна дозалла хаарца. Иштта бахьанаш царний нислуш, вон долу гӀиллакх нислуш, талуш ду. Диканиг кхин а алсам, хьаладуьззина талуш ду. И гӀиллакхаш стага шегахь дацахь, уьш долуш болчу нахаца леларца. И гӀиллакх хилла болу нехан, церан дахар дешарца, ладегӀарца, цаьргара схьаэцарца гуллуш, стаго шегахь къахьегарца хуьлуш ду и гӀиллакхаш. ОьгӀазалла, сиха оьгӀазвоьдуш цхьаволу стаг хуьлу, иза дӀаяккха йиш йолуш ю хенаца. Иштта кхидӀа долу гӀиллакхаш а. ТӀаккха цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.